קאנסטיטוציע איז-רעהעלא-ראמאנא. א גוטן אוונט ליבע צושויער. דורך די ישראל'דיגע טעלעוויזיע אויף דער אידישער שפראך. יא יא, אויף אידיש, איר חלומ'ט נישט, ס'איז משיח'ס צייטן, איר וועט דא קענען זעהן און הערן, לידער, חכמות, פילמען, דראמעס. איר וועט וויינען, איר וועט לאכן, און עס וועלן זיין אויך רעקלאמעס. א גוט אוונט ליבע פריינט, אוי ווי גליקליך זענען מיר היינט, שטילן דא צום ערשטן מאל, ביי די טעלעוויזיע פון ישראל, מיט א וויץ און מיט א ליד, פרייליך זאל זיין יעדער איד, פארגעסט פון צרות און פון זינד, איד, לאכן איז געזונט, לאכן איז געזונט, דאקטוירים הייסן לאכן, דאס האט שלום עליכם שוין פון לאנג געזאגט, היינט אין טעלעוויזיע וועלן מיר פרייליך מאכן, צום ערשטן מאל אויף אידיש אין לענדעלע ישראל, אידן ס'איז א וואונדער-וועלט, ווי מען שטייט און ווי מען גייט, סיי בייטאג און סיי ביינאכט, די טעלעוויזיע האט אונז פארכאפט, און היינט דא צום ערשטן מאל, ספעציעל געקומען פון ישראל, טעאטער שפילן פאר אייך היינט, שלום עליכם ליבע פריינט, לאכן איז געזונט, דאקטוירים הייסן לאכן, דאס האט שלום עליכם שוין פון לאנג געזאגט, היינט אין טעלעוויזיע וועלן מיר פרייליך מאכן, צום ערשטן מאל אויף אידיש אין לענדעלע ישראל. לאכן איז געזונט, דאקטוירים הייסן לאכן. ניין, זיי הייסן זיך גוט באצאלן. ווען א קינד ווערט געבוירן און ער קען נאך גארנישט מאכן, שטייט די משפחה און זי ווארט ער זאל קוים אנהייבן צום לאכן. און פון דעמאלט לאכט דער מענטש. איינמאל לאכט ער גלייך, און איינמאל לאכט ער קרום. און איינמאל לאכט ער ווייל דער נאר שטופט אים. איינער לאכט און פונעם לאכן האט ער קיין הכנסה. א צווייטער פונעם לאכן ווי מיר. מאכן זיך א פרנסה. לאכן איז געזונט, דאקטוירים הייסן לאכן, דאס האט שלום עליכם שוין פון לאנג געזאגט. היינט אין טעלעוויזיע וועלן מיר פרייליך לאכן צום ערשטן מאל אויף אידיש אין לענדעלע ישראל. אוי די טעלעוויזיע, א גרויסע דערפינדונג. א גרויסע דערפינדונג. איי אויף דער גאנצער וועלט זעהט מען טעלעוויזיע, גיסט א קוועטש אויף א קנעפל ביסט אין לאנדאן. ביסטו נאך א קוועטש ביסטו אין ניו יארק. גיסט א קוועטש און נאך א קוועטש ביסט אין פאריז. און אז דו ווילסט זעהן ווי מען קישט זיך דארפסטו קוועטשן נישט אויף א קנעפל נאר אויף א מיידל. אָט זעסטו מאַרלאָן בראַנדאָ. אָט זעסטו סאָפֿיאַ לאָרען. אָט זעסטו ריטשאַרד גיר. און פֿון הײַנט אָן און װײַטער װעט איר זען שׂרהלע פֿעלדמאַן, און איך װעל זײַן מיט איר. אַ, דעם אמת געזאָגט, כ'האָב אױך ליב טעלעװיזיע. אין יעדן צימער האָב איך אַ טעלעװיזיע. אפילו אין שלאפצימער, און אלע גרויסע מענטשן זענען ביי מיר אין בעט. טאני בלעיר, קלינטאן, מובאראק, אראפאט, באראק. אפראפא באראק, איר האט שוין געזען אין טעלעוויזיע? אין ישראל איז אויס מלחמות, אויס שיסעריי, נאר מען ווארפט שטיינער, מען רעדט פון שלום טאג און נאכט, און אראפאט ווארט ער זאל קישן באראק. נו פרעג איך אייך, ס'איז נישט משיח צייטן? צווישן זיי וויל איך זיך נישט מישן, אויב אראפאט וויל שוין קישן באראק, מעג ער מיך אוודאי קישן. לאכן איז געזונט, דאקטוירים הייסן לאכן, דאס האט שלום עליכם שוין פון לאנג געזאגט. היינט אין טעלעוויזיע וועלן מיר פרייליך מאכן, צום ערשטן מאל אויף אידיש אין לענדעלע ישראל. ס'איז א מאדנע וועלט געווארן, אמאל א מאן פלעגט לערנען תורה, היינט קוקט ער אין טעלעוויזיע און ער זוכט אן אנדערע סחורה. איר אויך? איך אויך. איבעראל, איך קען נאך מענער, א מאדע איז היינט פאראנען, מענער שלינגען פילן וויאגרע און מען ווערט א דאן זשואן. איר אויך? ווייל מיין מאן אויך. און איצט די נייעס פונעם טאג. יא. ביטע. היינט איז ארויסגעפארן פון רוסלאנד א גרויסע דעלעגאציע אין שפיץ מיט. צוויי משוגעים. צוויי משוגעים זענען אנטלאפן פונעם משוגעים הויז, די פאליציי האט זיי געטראפן אין. אין אידישן טיאטער. אין אידישן טיאטער פון ישראל שטעלט מען היינט די בארימטע פארשטעלונג שווער צו זיין א איד. אין די הויפט ראלע טרעט אויף דער באקאנטער שוישפילער. אסאד. באשאר אסאד, דער סירישער פרעזידענט, האט דערקלערט אין דמשק אז אין גיכן וועט ער חתונה האבן מיט דער. רעבעצן פון בני ברק. די רעבעצן פון בני ברק האט געפייערט איר געבורטסטאג, און זי האט דערקלערט אז זי איז פארליבט אין. קלינטאן. קלינטאן איז זייער א מוזיקאלישע פערזאן, האט ליב מוזיק און פרויען. אין א פרעסע קאנפערענץ האט ער דערקלערט אז דער ראמאן מיט מאניקא לעווינסקי האט זיך געענדיגט און ער פירט א הארמאניש לעבן מיט. שרה'לע פעלדמאן. די בארימטע שוישפילערין שרה'לע פעלדמאן טרעט אויף מיט אירע אידישן קאבארעט פראגראם, צוזאמען מיטן בארימטן זינגער. אראפאט. אראפאט האט זיך געטראפן מיט באראק אין ניו יארק, און ער האט אים דערקלערט אז ירושלים וועט זיין די הויפטשטאט פון דער פאלעסטינער מדינה. אויף דעם האט אים געענטפערט באראק, אויב דו ווילסט ירושלים, דארפן מיר זיך טרעפן ביים כותל מערבי, איך גיב דיר מיין האנט, אז דו וועסט קענען רעדן דארטן צו דער. וואנט. די וואנט פון בערלין איז געפאלן צוריק מיט 11 יאר. צוליב דעם עווענעמענט איז געווארן איינגעלאדן אונזער געוועזענער פרעזידענט עזר ווייצמאן. אין א פריוואטער געשפרעך האט ער דערקלערט אונזער קארעספאדענט אז ער גיט זיך אפ מיט זיין האבי צו זאמלען. געלט. געלט, ליבע און שאנדע איז דער נאמען פונעם פילם וואס וועט גיין נאך די נייעס פונעם טאג. און איצט וועלן מיר פארענדיגן מיט די וועטער פראגנאזע פונעם טאג. דער וועטער פאראויסזעער האט געזאגט אז מארגן וועט רעגענען 4-2. שרה'לע? יא? וואס הייסט 4-2? וואס פארשטייסטו נישט? דארטן ארבעטן זעקס מענטשן. פיר האבן געזאגט אז ס'וועט רעגענען און צוויי האבן געזאגט אז ס'וועט נישט רעגענען. לאכן איז געזונט, דאקטוירים הייסן לאכן. דאס האט שלום עליכם שוין פון לאנג געזאגט. היינט אין טעלעוויזיע וועלן מיר פרייליך מאכן צום ערשטן מאל אויף אידיש אין לענדעלע ישראל. אידן ס'איז א מאדנע וועלט ווי מען שטייט און ווי מען גייט, סיי בייטאג און סיי ביינאכט, די טעלעוויזיע האט אונז פארכאפט. לאכן איז געזונט, דאקטוירים הייסן לאכן, דאס האט שלום עליכם שוין פון לאנג געזאגט. היינט אין טעלעוויזיע וועלן מיר פרייליך מאכן צום ערשטן מאל אויף אידיש אין לענדעלע ישראל. און יעצט מיינע ליבע פריינט, וויל איך אייך געבן צו פארשטיין היינט, ווייל איך בין זיכער און איך קען זיך מיט אייך וועטן אז איר ווייסט נישט ווי אזוי מען מאכט אידישע געשעפטן, און אז איר ווייסט נישט וויל איך אייך דערקלערן אז ביי אונז אין לאנד יעדן מאמענט זיצן אידן און מען ברעכט דעם מח ווי אזוי געפינט מען א פאטענט, און אז איינער האט שוין צוויי פאטענטן, קומט דער דריטער און ער האט שוין פיר, און אזוי קיין עין הרע אין לאנד האבן מיר פאטענטן אן א שיעור. מיט פארשידענע פאטענטן דרייען מיר די קאנטינענטן, פאטענטן האבן מיר אסאך, א פאטענט צו יעדער זאך. א פאטענט צו כאפן פליגן, א פאטענט צו זאגן ליגן, א פאטענט צו מאכן טובות, א פאטענט נישט צאלן חובות, א פאטענט ווי אזוי צו יעכצן, א פאטענט צו העלפן קרעכצן, א פאטענט צו מאכן פון א קבצן א גביר, א פאטענט אז א שוויגער זאל ליב האבן די שניר. אלע לויפן, אלע, אלע קויפן, אלע, אלע האנדלען, אלע, אלע וואנדלען, אלע אידישע געשעפטן, אידישע געשעפטן, קוקט זיך גוט ארום, דאס פאסירט אין ניו יארק, בוענאס איירעס, אפילו תל אביב, דאס פאסירט אין הרצליה פונקט ווי אין תל אביב, מען לויפט נאך געלט, א משוגענע וועלט, מען הארוועט בייטאג און ביינאכט, מען קויפט אקציעס, העלפט גאט, די בערזע פון ניו יארק גיט איין ניס, באקומט אונזער בערזע דא א גריפע און זי פאלט פון די פיס. און די אלע נעכטיגע גבירים דא פאר דער פון דער בערזע, ערשט נעכטן געווען א גביר און רייך, היינט א קבצן, גלייך מיט מיר און גלייך מיט אייך. אלע לויפן, אלע, אלע קויפן, אלע, אלע האנדלען, אלע, אלע וואנדלען, אלע אידישע געשעפטן, אידישע געשעפטן, ס'איז דא אידישע געשעפטן מיט א חכמה'לע, מ'דארף זיי נאר פארשטיין. מיט א שטיקל ברויט אין מויל שטייט א פויגל אויף א פלויט, קומט א פוקס און וויל אויסנארן פון זיין מויל דאס שטיקל ברויט, זאגט דער פוקס, מיין טייערער פויגל, ווי איז דיין ווייבל טוט א חטא, דו זיצט דא און עסט, און זי ליגט מיט דער באלעבאס אין בעט. ווערט אין כעס דער פויגל באלד, ווייל ער גלויבט נישט וואס ער רעדט, און ער זאגט אים, קום, ווייז מיר וואו פאלט דאס שטיקל ברויט אויף דער ערד. וואס איז דער מאראל דערפון? ווען מיט דיין באלעבאס דיין ווייבל ליגט אין בעט כאטש דו ביסט אין א נויט, שווייג און עפן נישט דיין מויל ווייל דו פארלירסט דאס שטיקל ברויט. אלע לויפן, אלע, אלע קויפן, אלע, אלע וואנדלען, אלע, אלע האנדלען, אלע אידישע געשעפטן, אידישע געשעפטן. נייט און נייט א גאנצע וואך, פארדינט א גראשן, אז איינער זי ווייסט. יא, איר האט געטראפן א שניידער. הערט זיך צו, צו מיין באלעבאס דער שניידער איז אריינגעקומען א קונה מיט א שטיקעלע שטאף ער זאל פאר אים אויפנייען אן אנצוג. מיין באלעבאס דער שניידער האט אויסגעמאסטן דאס שטיקעלע שטאף און ער האט אים געזאגט אז ס'איז צו ווייניג פאר אן אנצוג, איז געגאנגען דער קונה צו א צווייטן שניידער אנטקעגן, דער שניידער האט אויסגעמאסטן דאס שטיקעלע שטאף און ער האט אים געזאגט ער זאל קומען אין א וואך ארום, און אזוי איז טאקע געווען, נאך א וואך. דער קונה קומט, מעסט אויס דעם אנצוג, פונקט זיין מאס, און ער דערזעט אז אין שניידעריי דרייט זיך ארום א קליין אינגעלע מיט אן אנצוג פון זיין שטאף. איז צוריקגעקומען דער קונה צו מיין באלעבאס, וואס טייטש האט ער אים געזאגט, איר זענט א שניידער? איר האט געזאגט אז דאס שטיקעלע שטאף וועט נישט זיין גענוג פאר אן אנצוג, און דער צווייטער שניידער אנטקעגן, נישט נאר וואס ער האט פאר מיר אויפגענייט אן אנצוג, נאר ער האט אויפגענייט אן אנצוג פון דעם זעלבן שטאף, זיין קליין אינגעלע וואס דרייט זיך ארום אין שניידעריי. האט אים געענטפערט מיין באלעבאס דער שניידער, הע הע, יענער, יענער האט א קליין יונגעלע פון זעקס יאר, נאר איך, איך האב א קליין יונגעלע פון 25 יאר. אט דאס הייסט אידישע געשעפטן. לאמיר זינגען דאס שיינע ליד, איידל דידל דם. דאס ליד פון די גאלדענע פאווע איבערן שווארצן ים, און געטראגט אין מויל א בריוועלע, א ראזע ליבעס בריוועלע, פאר דעם רבינו תם, פאר דעם רבינו תם. איי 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 דארא דיי דיי איי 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 דארא דיי דארא דיי דיי דארא דיי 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 דיי. ווער האט געשריבן דאס בריוועלע איידל דידל דיי? געשריבן האט דאס בריוועלע די מלכה פון טערקיי. געשריבן האט עס מיט רויטן טינט און פאר'חתמ'עט עס געשווינד מיט הייסע טרערן דריי. מיט הייסע טרערן דריי היי דיי היי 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 דרא דיי דיי היי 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 דרא דיי דרא דיי דיי דרא דיי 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 דיי. וואס שטייט געשריבן אין בריוועלע היידל דידל דו? רבי איי איך ליבע דיך, נו וואס זשע שווייגסטו נו? איך עסע נישט, איך טרינקע נישט, איך ווער צעזעצט אין בענקעניש, איך האבע קיינע רו, איך האבע קיינע רו, היי דיי, היי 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 דארא דיי דיי, היי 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 דארא דיי דארא דיי דיי דארא דיי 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 דיי. און וואס-זשע טוט רבינו תם איידל דידל דע? ער קראצט די פאות מיטן בארד און מאכט נאר דריי מאל פע, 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 פע. און דאס ציגעלע אין שטאל, דאס שיינע ציגעלע אין שטאל, עס העלפט אים אונטער, מע, עס העלפט אים אונטער, מע, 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 מע. נו, זי די רעבעצן, היידל דידל דוי, זי שלאגט אים מיטן וואלקע-האלץ און זאגט צו אים אט אזוי, שיקסעס ליגן דיר אין זין, און יאך, און יאך, און יאך ווע בין דיין הייס געליבטע פרוי. דיין הייס געליבטע פרוי, היי דיי, היי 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 דארא דיי דיי, היי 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 דארא דיי דארא דיי דיי דארא דיי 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 דיי. אנו טרעפט ווער עס האט דאס ליד געמאכט, איידל דידל דם. א שניידער יונג האט דאס געמאכט, צו להכעיס דעם רבינו תם. שבת צווישן טאג און נאכט האט א לץ אריינגעלאכט אקוראט צום גראם, אקוראט צום גראם. היי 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 דיי דארא דיי דיי היי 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 דארא דיי דיי דארא דיי דארא דיי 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 היי דיי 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 דארא דיי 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 דארא דיי דארא דיי דיי דארא דיי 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 דיי. נא, זאגט מיר ווער בין איך? דו ווייסט נישט. ווער בין איך? יא, פון וואנען? איר זענט גערעכט, פון וואנען בין איך? איר ווייסט נישט? ניין, נישט פון רומעניע, כ'על עס אייך מאכן לייכטער, פון כעלם. כ'בין נישט אזא חכימא ווי איך מיין, און כ'בין נישט אזא נאר ווי איר מיינט. כ'בין א כעלעמער, געבוירן אין כעלם. אמאל אז מ'האט עימיצן געזאגט אז ער איז א כעלעמער, האט ער זיך באליידיגט. היינט צו זיין א כעלעמער, דאס אייבערשטע פון שטייסל. וועלט חכמים, און נישט נאר ביי די אידן, ביי די גוים אויך. איר האט שוין געזען א רוסישן כעלעמער? איר האט נישט וואס צו זען. און אן אמעריקאנער כעלעמער האט איר יא געזען? די זעלבע כעלעמער ווי די רוסן נאר זיי רעדן ענגליש. נעמטס אן אמעריקאנער פאליטיקער איז ער אזוי קלוג, אזוי געביפט, אז מען ווייסט נישט וואו ס'הייבט זיך אן ביי אים דער חכם און וואו ס'לאזט זיך אויס ביי אים דער נאר. נעמט אמעריקאנער פאליטיק וואס זיי פירן היינט מיט מדינת ישראל, מען קען עס דאך נאר פארגלייכן מיט די כעלעמער מעשה מיטן נאכט וועכטער מיטן נאכט שומר יענקל. איר קענט די מעשה מיטן נאכט שומר? ניין? כ'וועל אייך דערציילן, הערט. אין כעלם איז געווען א נאכט שומר, א נאכט וועכטער, האט ער געהייסן יענקל. יעדע פיר שעה האט ער זיך אויפגעכאפט פונעם שלאף, זיך געגעבן א שפאציר ארום די פאבריקן, כדי די גנבים זאלן זען יענקל שלאפט נישט, יענקל היט. און א ביינאכט האט ער געזען ווי גנבים רוקן זיך צו צו א פאבריק, ברעכן אויף דעם טויער. יענקל קוקט און ווערט צעזעצט פון געלעכטער און זאגט, זע נאר די גנבים, די כעלעמער גנבים, זיי מיינען אז איך שלאף און איך זע נישט, און לאכט! דערווייל האבן די גנבים איינגעפאקט די סחורות און אנטלאפן. יענקל ווערט צעזעצט פון געלעכטער און הייבט זיך אן צו שווערן, כעלעמער גנבים, כ'זאל אזוי דערלעבן צו זען נחת ביי מיינע קינדער ווי איך זע ווי איר גנב'עט, און לאכט! די זעלבע מעשה היינט. די פאלעסטיניענער ווארפן אויף אונז שטיינער, שיסן, און דער אמעריקאנער כעלעמער קלינטאן שרייט, כ'זע דאך אלץ! און לאכט! כעלעם! איר הערט אבער ביי אונז אין כעלעם האט מען יא געטראפן די גנבים. וואס האט זיך אויסגעוויזן? ס'איז געוועזן דריי גנבים, א רומענער, א רוס און א איד. האט מען זיי באלד פאר'משפט צום טויט. נאר פאר'ן טויט האט מען זיי געזאגט אז זיי קענען זיך ווינטשן דריי זאכן פאר'ן טויט. צוערשט האט מען געפרעגט דעם רומענער. דער רומענער האט געזאגט אז ערשטנס וויל ער א גוט פלעשל וויין, צווייטנס א שיינע פרוי, און דריטנס זאגט ער וויל ער אז מען זאל אים באגראבן לעבן טשאוטשעסקו ווייל ער האט אים זייער ליב געהאט. גוט, נאכדעם האט מען געפרעגט דעם רוס, דער רוס האט געזאגט איך וויל א גוטע גוטע פלאש וואדקע, צווייטנס זאגט ער איך וויל צוויי שיינע פרויען, און דריטנס זאגט ער איך וויל מען זאל מיך באגראבן לעבן לענין ווייל איך האב אים זייער ליב געהאט. גוט, נאכדעם האט מען געפרעגט דעם איד וואס ער ווינטשט זיך, זאגט ער די ערשטע זאך זאגט ער וויל ער וויל איך זיך אפברענען אויף דער זון און באדן אין ים. האט מען געזאגט ווי קענסטו זיך יעצט באדן אין ים ס'איז דאך ווינטער. זאגט דער איד ס'מאכט נישט אויס איך האב צייט צו ווארטן. נאכדעם וואס האט זיך געבאדן אין ים וואס איז די צווייטע ווינטש זאגט ער איך וויל מאכן סקי אין די בערג. האט מען אים געזאגט ווי קענסטו מאכן סקי אין די בערג אז יעצט איז זומער. זאגט דער איד ס'מאכט נישט אויס כ'האב צייט צו ווארטן. און דריטנס זאגט ער איך וויל אז מ'זאל מיך באגראבן לעבן קלינטאן ווייל איך האב אים זייער ליב. האט מען אים גענטפערט אבער קלינטאן לעבט דאך נאך. האט ער געזאגט ס'מאכט נישט אויס כ'האב צייט צו ווארטן. כעלם! כעלם! נו, און די אונא, די יונייטעד נעישן איז נישט כעלם? און ווער מיינט איר האט אויפגעשטעלט די גאנצע קאקעמייקע? דריי כעלעמער גוים. רוזוועלט, סטאלין און טשערטשיל. זינט איך לעב האב איך נאכנישט געזען אזאן אפערע. אזעלכע העמדער זאלן זיי טראגן וואס פאר א שלום זיי האבן געמאכט ביז היינט. אבער וואס מאכן זיי יא? אז ס'ברענט ערגעץ אויס א שריפה לויפט דער קאפי אנאן, דער סעקרעטאר זייערער מיט דער קישקע און פריווט אויסצולעשן די שריפה. איי איר הערט? כעלם, כעלם. און נעמט די עקאנאמישע לאגע. נעמט די עקאנאמישע לאגע אויף דער גאנצער וועלט מיט דער ארבעטסלאזיקייט. מען קען עס דאך נאר פארגלייכן מיט דער כעלעמער מעשה מיט מענדל שרייער. איר קענט די מעשה מיט מענדל שרייער? ניין? א מענטש זאל נישט קענען קיין איין כעלעמער מעשה. הערט, וועל איך דערציילן. כעלם איז געווען א איד האט ער געהייסן מענדל שרייער, איז ער געבליבן אן ארבעט, ארבעטסלאז, איז זיין ווייב געגאנגען צו די צען גרעסטע חכמים, מען זאל אים געפינען עפעס א פאסטן, האט געהאט א פולע שטוב מיט פיצלעך קינדער, באלד צו מארגנס האט מען גערופן, מען האט אים געזאגט מען האט אים געפונען פאר אים א פאסטן, ער דארף יעדע אינדערפרי זיך ארויפדראפן אויפן העכסטן. קוימען פונעם שטעטל און ווארטן אז משיח זאל קומען, און אז ער וועט זען משיח זאל ער זאגן משיח איז געקומען! גוט, זאגט ער, און וויפיל וועל איך באקומען פאר דעם פאסטן? האט מען אים געזאגט פופציג זלאטעס א וואך. זאגט ער, ווער ארבעט וועגן אזוי פאר אזוי ווייניג געלט היינט? זאגט דער רבי, ס'קען זיין ס'איז טאקע ווייניג געלט, אבער דערפאר איז עס א פאסטן אויפן גאנצן לעבן. און נעמט למשל, נעמט למשל די שטייערן וואס מען באצאלט היינט אין מדינת ישראל, מען קען עס דאך נאר פארגלייכן מיט דער כעלעמער מעשה מיט די קינדער פון מענדל שרייער. יא יא, די קינדער פון מענדל שרייער האבן אים געוואלט קויפן א מתנה צו זיין געבורטסטאג, קיין געלט האבן זיי נישט געהאט. וואס האט געטון דאס קליינע יונגעלע? ער האט אנגעשריבן א בריוו, און די אדרעס איז געווען צו אונזער הייליגן גאט. דער בריוו איז אנגעקומען צו דער פאסט, אין דער פאסט האט מען נישט געוואוסט וואס זאל מען טון מיטן בריוו, האט מען אים געעפנט. מען האט געעפנט און מען האט געליינט, איז געווען דארטן געשריבן, טייערער גאט, איך בעט דיך, שיק מיר הונדרעט דאלער, ווייל איך וויל קויפן א מתנה צו מיין טאטנ'ס געבורטסטאג. דארט האט מען נישט געוואוסט וואס זאל מען טון מיט דעם בריוו, האט מען דעצידירט מ'וועט עס שיקן צום פינאנץ מיניסטער. דער פינאנץ מיניסטער האט באקומען דעם בריוו, האט איבערגעליינט, און האט געזאגט אז מען זאל שיקן דעם קינד פופציג דאלער. דאס קינד האט באקומען דאס געלט, האט זיך שטארק דערפרייט מיט דעם, און האט ווידער אנגעשריבן א בריוו, טייערער גאט, איך דאנק דיר פאר דעם געלט וואס דו האסט מיר געשיקט, נאר א צווייט מאל אז דו שיקסט מיר הונדרעט דאלער, זאלסטו עס נישט שיקן דורכ'ן פינאנץ מיניסטער, ווייל ער נעמט אראפ פופציג פראצענט שטייערן. כעלם, איר הערט, איך, איך קען נישט אלע כעלעמער מעשות, איך קען נישט אויך אלע כעלעמער חכמות, אבער איידער איך גיי ארויס וויל איך אייך דערציילן נאך איין מעשה'לע. אין כעלם איז געוועזן א בדחן, איז ער אויך געווען אזא שטיקל חזן. איז פאר יום כיפור האב איך געזען ווי ער שטייט אין גאס און ער שושקעט זיך מיט א שיקסע, בין איך צוגעגאנגען צו אים און כ'האב געזאגט, רב חזן, פאר יום כיפור שטייט מען מיט א שיקסע און מען שושקעט זיך? זאגט מיר דער חזן, ניין, כ'האב זיך אפגעשמועסט מיט איר אויף נאך שמחת תורה. אוי דער כעלעמער בדחן, אוי איז דאס געווען א אידל, אוי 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 דער כעלעמער בדחן, ער פלעגט שפילן הארציג אויף זיין פידל, און אז פלעגט קומען צום א דיקע בתולה, פלעגט דער בדחן אין בערדעלע זיך קראצן, ער פלעגט מורא האבן אז חלילה דאס חופה קליידל זאל אויף איר נישט פלאצן. אוי כלה'שע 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 ביסט געראטן אין שמיל דיין גראבן פעטער. דארפסט האבן אויף א קליידל אפשר דרייסיג מעטער. אוי כלה'שע כלה'שע ביים טאנצן זאלסט דיך נישט צופיל רירן, ווייל דו קענסט נאך אמאל דיין חתן פארלירן. אוי דער כעלעמער בדחן, אוי איז דאס געווען א אידל, אוי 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 דער כעלעמער בדחן, ער פלעגט שפילן הארציג אויף זיין פידל, און אז פלעגט קומען צום א כלה א חאנטשיק, א לאנגע און א דארע ווי א דראנטשיק, דאס חתן'דל א קליינער אוי א ווייטיק, צום לאנגן שבת און צום קורצן פרייטיק. אוי כלה'שע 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 ביסט לאנג ווי דאס אידישע גלות, גייסט אלץ ווייטער און ווייטער, און אז מ'וויל דיר זאגן א סוד אין אויער דארף מען זיך ארויפשטעלן אויף א לייטער. כלה'שע כלה'שע כלה'שע, כ'וויל דיר א קיש טון נאר כ'קען עס נישט טון. ווייל דארט ווי איך ענדיג זיך הייבסטו זיך ערשט אן. אוי דער כעלעמער בדחן, אוי איז דאס געווען א אידל, אוי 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 דער כעלעמער בדחן, ער פלעגט שפילן הארציג אויף זיין פידל. נישטא שוין מער אין כעלם די כלות, נישטא שוין מער דעם אידן פרעגן מיטן דלות, און זינגט נישט מער אין כעלם דאס לידל, נישטא שוין. ברעכן מיט זיין פידל. אוי! בעלא, סארינא, פאולינא, זשיזשינא. נאר נישט די וועלכע איך דארף. כ'וועל נאכאמאל פרובירן. אה! גברת פעלדמאן, גברת פרידמאן, זי איז דא, גברת פרידמאן, כ'האב זי געכאפט, האהאהא, יעצט איך וועל באלד געבן א קוועטש אויפן טעלעפאן, אה. אה, אוי וויי איז מיר, ס'ארבעט נישט, ווען איך קוועטש ארבעט עס נישט, פונקט ווי מיין ווייב, ווען איך קוועטש ארבעט זי נישט, כ'וועל נאכאמאל פרובירן, אט אזוי, איי-איי-איי-איי-איי, האלא? ווער? פייערלעשער? אוי וויי איז מיר, ווי ברענט? ווער דארף אייך האבן פייערלעשער? זייטס מיר געזונט! פייערלעשער עמיץ קומט דערינען, כ'וועל נאכאמאל פרובירן. אט אזוי, לאמיר הערן. אה! ס'קלינגט! ס'קלינגט! ס'קלינגט, נאר זי ענפערט נישט. איר ווייסט פארוואס זי ענפערט נישט? זי וויל מ'זאל מיינען אז זי האט א גרויסע דירה. האלא? יא, ווער רעדט? האלא, ווער איך? ווער רעדט? ווער איז דער איך? ווער איז דער איך? זאל דער וואס קלינגט אהער זאגן ווער ס'איז ווער. און אפשר וויל דער דא וויסן צו ער רעדט מיטן ריכטיגן פערזאן? אפשר האב איך נישט קיין טעלעפאן און אפשר בין איך נישט אינדערהיים. און פאר ראזענבערג וועט איר יא זיין אינדערהיים? אה, פאר ראזענבערג שטענדיג, יא יא. גברת פרידמאן, דא רעדט ראזענבערג. ס'גוט, איר גייט מיר זאגן, כ'האב דאך אייך גלייך דערקענט פונעם ערשטן קוק. וואס מאכט איר? וואס הערט זיך? הערט, גברת פרידמאן, ס'איז א שאד די צייט, וואס הערט זיך און וואס מאכט איר? איך האב פאר אייך א ריזן געשעפט, איר הערט? גברת פרידמאן, איר האט עפעס א בענקל אונטער די הענט אויף וואס צו זיצן? פארוואס פרעגט איר? איך גיי אייך עפעס זאגן, האב איך מורא איר זאלט נישט חלש'ן. כ'קען נישט חלש'ן, רעדט, רעדט, רעדט. גברת פרידמאן, ווי האלט איר מיטן הארצן? ווי מיין מאן מיט זיין שכל. איז הערט מיך גוט. יא. איר האט געקענט די מומע חוה לאה זאל לויפן בעטן? כ'הער נישט גוט, ווי זאל זי לויפן? לויפן בעטן. קויפן בעטן דארף זי לויפן, זי קען נישט גיין. איך רעד וועגן מיין שוועגערין, די מומע חוה לאה. זי לעבט שוין נישט צוויי יאר. ביז 120. זי האט איבערגעלאזט א מגרש מיט א געשעפט פון דעליקאטעסן צו וועלכע זי איז געווען א שותפ'טע אויף 50 פראצענט מיט א קאנטראקט אויף 20 יאר. אויף דעם העלפט פון דעם מגרש ליגט א משכנתא פון 50 טויזנט דאלער צו וועלכע גייט צו צינזן 8% א יאר. איר האט פארשטאנען וואס איך האב אייך געזאגט? יא יא, איר האט געזאגט אז אייער שוואגער האט א געשעפט און איר זענט א שותף אויף פופציג פראצענט מיט א קאנטראקט אויף 25 יאר. גברת פרידמאן, איך בין נישט קיין שותף און מיין שוואגער האט נישט קיין געשעפט. טא ווער האט דאס געשעפט? מיין שוועגערין, זי לעבט שוין נישט. ווער איז טויט? מיין שוועגערין. אייער שוועגערין האט אייך איבערגעלאזט א טויט געשעפט? טא ווער גיט פאר א טויט געשעפט 8% א יאר? איר צו אייער שוואגער? גברת פרידמאן, איך האב נישט קיין שוואגער. וואס דען האט איר? גארנישט! האט איר פריער געזאגט אז איר האט יא? געהאט, געהאט, א שוועגערין. זי לעבט שוין נישט צוויי יאר, ביז 120. זי האט איבערגעלאזט א מגרש מיט א געשעפט פון דעליקאטעסן אין צענטער פון תל אביב. איר ווייסט וויפיל דאס האט היינט דער ווערט? נו, וויפיל וויפיל ציט מען נישט ארויס די נשמה? גברת פרידמאן, יא? גברת פרידמאן, אין דעם געשעפט קען מען אריינגיין פאר א שותף. ווי אזוי, ווי אזוי? אה, אה, אז איר פרעגט מיך ווי אזוי, בין איך שוין מיט אייך אינדערהיים. זענען דא צוויי איידעמס, איינער חוה לאה'ס איידעם, איינער הייסט זעלצער. וועלכע זעלצער? איר קענט אים? דער מיטן טריקענעם היס. ניין, איך קען נישט דעם זעלצער מיטן טריקענעם היס. איך קען דעם זעלצער מיט די געפארבטע הענט. אייער זעלצער איז מיין זעלצער א ברודער. מ'רופט אים שמעלקע. ס'גוט, שמעלקע. אוי, דער שמעלקע איז דאך א גאנצער שמעלקע מיט אייער ווייב. גברת פרידמאן. גברת פרידמאן, איך בעט אייך, לייגט אוועק אט דעם שמעלקע מיט מיין ווייב און הערט מיך גוט. איך רעד וועגן דעם זעלצער וואס מען רופט אים מנשה. האט ער איין איידעם, יא? דער צווייטער איידעם הייסט ראבינאוויטש. זענען זיי ביידע אויף מעסערס. הא? אויף וואס זענען זיי? כ'הער נישט גוט. אויף מעסערס. נו נו, זיי רייסן זיך ארום ווי די הינט. אה. און צו וועמען געהערן די הינט? צו קיינעם. טשעפע זיך אפ פון די הינט. זיי ביידע לעבן נישט גוט. דערפאר האב איך געזאגט אז זיי רייסן זיך ארום ווי די הינט. גוט, אבער די הינט געהערן צו מנשה אדער צו ראבינאוויטש? טשעפע זיך אפ פון די הינט! זיי זענען נישטא! די הינט זענען געפגר'ט! זיי ביידע לעבן נישט גוט, זיי האבן זיך פיינט! און צו זיי קומט נאך צו א דריטע, די מומע חוה לאה ערשטע'ס טאכטער חנה גיטל, די אלמנה נאך וויימאן. אה, וויימאן, ס'גוט, איך קען וויימאן. וואס מאכט ער? ער מאכט שוין נישט, ער איז געשטארבן, און טאקע זיין ווייב איז אן אלמנה, און זי קריגט זיך ארום מיט די איידעמס, מיט מנשה און מיט ראבינאוויטש, איר האט פארשטאנען? יא יא באבע, איר האט געזאגט אז ראבינאוויטש איז געשטארבן. ניין, כ'האב געזאגט אז וויימאן איז געשטארבן. וויימאן איז געשטארבן? נו, און וואס איז מיט די, און וואס איז מיט די הינט? די הינט? די הינט זענען געפגר'ט. טא ווער לעבט? ווער לעבט? מנשה ראבינאוויטש און חנה גיטל. אבער איר האט דאך געזאגט אז חנה גיטל לעבט נישט. חנה גיטל לעבט יא, נאר זי לעבט נישט גוט מיט די איידעמס, מיט ראבינאוויטש און מיט מנשה. איר האט פארשטאנען? דאס איז עפעס אנדערש, זי איז ערשט געווארן אן אלמנה זאל זי שוין לעבן מיט זיי? ס'איז גאנץ שיין פון איר זייט. א פיינע פרוי, א פיינע פרוי, א פיינע פרוי. גברת פרידמאן, גברת פרידמאן, איך בעט אייך. וואס? טוט מיר א טובה. ס'האט זיך מיר דא ארונטערגערוקט א געשעפט אונטער די הענט, דארף מען דא האנדלען שנעל, דאס געשעפט ברענט אונטער די פיס, מען דארף אריינגיין, אריינשפרינגען, אריינלייגן געלט. אדון ראזנבערג, איר האט צייט? יא, פארוואס פרעגט איר? טוט מיר א טובה, חזר'ט איבער די גאנצע מעשה נאכאמאל. ווייל ביז יעצט האב איך נאר געהערט מיט איין אויער, איך הער נישט אזוי גוט, הא? נאכאמאל די גאנצע מעשה? יא יא יא. פון אנהויב אן די גאנצע, שוין, איז הער שוין מיט ביידע אויערן. בקיצור. די מומע חוה לאה איז געשטארבן, יא? זי האט איבערגעלאזט א מגרש מיט א געשעפט פון דעליקאטעסן אין צענטער פון תל אביב, יא? יא יא יא. און זי האט איבערגעלאזט א צוואה אין וועלכער שטייט געשריבן אז די מגרש ירש'ענען אירע צוויי איידעמס, און דאס געשעפט אירע עלטסטע טאכטער חנה גיטל, די אלמנה נאך וויימאן, יא, און זיי אלע דריי לעבן נישט גוט. איר האט פארשטאנען? אבער אויב זיי לעבן נישט גוט וועלן זיי דאך נישט ארויס פון געשעפט, ווי אזוי וועלן מיר אריין אין געשעפט? מען וועט יא קענען אריין אין געשעפט, ווייל ראבינאוויטש וויל פארקויפן דעם מגרש, ער דארף האבן געלט. אה, ער דארף האבן געלט. יא. און וואס איז מיט נפתלי? וועלכע נפתלי? נו דער מיטן טרוקענעם הוסט. דער מיטן טרוקענעם הוסט הייסט דאך מנשה. איר האט דאך געזאגט אז מנשה איז געשטארבן. ניין, כ'האב געזאגט אז וויימאן איז געשטארבן. וויימאן איז געשטארבן? און וואס מיט דער מומע חנה לאה? זי לעבט? אוי וויי איז מיר, זי קומט דאך שוין באלד צוריק. און וואס איז מיט די הינט? די הינט זענען געפגר'ט. אוי. איך האב געזאגט אז פון די מומע חוה לאה שטאמט דאך די גאנצע שמחה. ס'פאר א שמחה? ראזנבערג איר ווייסט אז מיר געפעלט נישט דאס גאנצע געשעפט. איר האט געזאגט אז דער וויימאן איז טויט, די מומע חנה לאה איז געשטארבן, די הינט זענען געפגר'ט, וואס איז דא די שמחה אויף אייך? אוי וויי איז מיר, וואס פאר א שמחה? ווער מיר שמחה? כ'האב זיך ארויסגעכאפט מיט א שמחה, האב איך מיר אנגעמאכט א לוויה. פו! פייער קאפ! פו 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 פו! גברת פרידמאן, הע הער נאכאמאל, מנשה וויל פארקויפן דעם מגרש ווייל ער דארף האבן געלט. ראבינאוויטש פאסט נישט דאס געשעפט פון דעליקאטעסן ווייל ער שפילט אין קארטן און ער דארף אויך האבן געלט. איר האט פארשטאנען? יא אוודאי האב איך פארשטאנען, אלע ווילן פארקויפן ווייל זיי דארפן האבן געלט, יא יא. יא, פונקט אזוי, און דא קומען מיר צו גיין און מען גייט אריין, נאר איין זאך. וואס פאר א זאך? מיר דארפן אויך האבן געלט. אה! דא ליגט דער הונט באגראבן. ווען האט ער געפייגערט? ווער? נו דער הונט. וועלכע הונט? איר פרעגט מיך? איך פרעג דאך אייך וואס איז מיטן הונט וואס איר האט באגראבן? איך האב נישט באגראבן קיין שום הונט. כ'האב זיך אליין באדארפט באגראבן איידער כ'האב מיט אייך גערעדט. כ'האב באדארפט ברעכן הענט און פיס. כ'האב באדארפט באקומען א פאראליע אויף דער צונג איידער כ'האב צו אייך טעלעפאנירט. שא, אדון ראזענבערג, שא, שא, בארואיגט אייך, שוין, בארואיגט אייך, כ'גיי אריין אין געשעפט, כ'גיי אריין. טאקע? יא, 100%. ווי אזוי? מיט איין באדינג, הערט, אז מיר וועלן אפקויפן דעם גאנצן טאראראם. יא. וואס ארט אייך אז ס'וועט זיך ארומדרייען א הונט? הא? אוי וויי איז מיר. אדון ראזענבערג? יא? זאגט מיר, איר, איר האט עפעס א בענקל אויף וואס צו זיצן? פארוואס פרעגט איר? כ'גיי אייך עפעס זאגן, וועט איר חלש'ן? נו זאגט, גברת פרידמאן, זאגט שוין. אדון ראזענבערג! זאגט מיר, איר האט געלט? ווייל איך האב נישט. אוי וויי איז מיר. אדון ראזענבערג! אדון ראזענבערג! האלא, האלא, אדון ראזענבערג! איר זעהט אידישע געשעפטן, ס'קומט צו געלט מאכט ער זיך געפעפעט. יעצט ווען איר וועט אייער פריינט וועט פאר אייך אויפטרעטן דער גרעסטער אקראבאט אויף דער וועלט, ער וועט גיין מיט א, ער וועט פארן מיט א ביציקלעט אויף א דראט, ער איז דער גרעסטער אויף דער וועלט, ס'איז נישט געווען נאך אזא איינער, ס'איז נישטא נאך אזא איינער, און מען דארף נישט ס'זאל זיין נאך אזא איינער. נעמט אויף דעם גרעסטן אקראבאט, מענדל קאליקער! האקוס פאקוס מאקאראניקוס. ווארט ווארט, עס איז דא נאך. פאזשאלסטא. יא חשוב'ער עולם, דאס בין איך, דער אקראבאט מענדל קאליקער. איך, וואס לאכט איר? איך פאר מיטן ביציקלעט אויפן דראט. וואס? איר זוכט דעם ביציקלעט? איך איך וועל אים באלד ברענגען. נאר קודם וויל איך אייך עפעס פרעגן. חשוב'ער עולם, איר זענט דא געקומען הנאה האבן, לאכן, אדער חס וחלילה וויינען? פארוואס איך פרעג? איך וועל אייך ערקלערן. אויב איך וועל פארן מיטן ביציקלעט אויפן דראט, קען איך חס וחלילה אראפפאלן און נישט פאר קיינעם געדאכט שטארבן אויפן פלאץ און איבערלאזן אן אלמנה מיט אכט יתומימ'לעך, איז פרעג איך אייך חשוב'ער עולם, איך זאל פארן מיטן ביציקלעט אויפן דראט? ווער האט געזאגט יא? איר האט געזאגט יא אדוני, קומט פארט אליין. א דאנק אייך חשוב'ער עולם, איר זענט גוטע מענטשן, איר זענט גוטע הארציגע מענטשן, איך דאנק אייך פון טיפסטן הארצן, און איך האב צו אייך א ביטע, זאגט אלע אייערע, אלע אייערע חברים, אלע אייערע קרובים, באקאנטע, אלע אייערע שונאים, זאלן קויפן בילעטן צו מיין פארשטעלונג, ווייל מארגן וועל איך ווידער קומען און מאכן די זעלבע פארשטעלונג, די זעלבע קונץ מיטן ביציקלעט צוויי מאל. איר זענט דאך שוין אריינגעפאלן, וואס זשע ארט אייך, זאלן זיי אויך אריינפאלן. וואס טוט נישט א מענטש צוליב א שטיקעלע ברויט? צוליב דעם חטא פון גן עדן, אין די ספרים שטייט געשריבן, ווען גאט האט אדם'ען פון דארט ארויסגעטריבן, און געזאגט, דו זאלסט יאגן, זאלסט זיך פלאגן, און אז דו וועסט זיין אין א נויט, מיט דיין שווייס זאלסט פארדינען דיין שטיקעלע ברויט. און פון דעמאלט וואס טוט נישט דער מענטש צוליב א שטיקעלע ברויט אין לעבן צוליב דער הכנסה? ער לויפט אומעטום צוליב א שטיקעלע ברויט און פרעגט זיך ווי נעמט מען פרנסה? אוי ווי נעמט מען פרנסה? ווי נעמט מען פרנסה? ווי שווער ווי שווער צו געפינען. ווייל קיינער קיינער וויל דיר נישט פארגינען דו זאלסט א גראשן פארדינען. מ'לויפט ארום און ארום, דא און דארט אין יעדן ארט, און אז גאט וויל, יעדער איינער האט זיך זיין שטיקעלע פרנסה. פרנסה אוי פרנסה איז טייערער ווי געלט, פרנסה אוי פרנסה ווי ביטער ווען זי פעלט, אוי פרנסה אוי פרנסה ווי ביטער ווען זי פעלט. א שרייבער האט פרנסה ווען ער שרייבט א בוך, א שוסטער האט פרנסה ווען ער פארריכט א שוך, א סטאלער האט פרנסה ווען ער מאכט א טיש, א פישער האט פרנסה ווען ער כאפט א פיש, פרנסה אוי פרנסה ווען ער כאפט א פיש, איי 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 פרנסה אוי פרנסה איז טייערער ווי געלט, פרנסה אוי פרנסה ווי ביטער ווען זי פעלט, אוי פרנסה אוי פרנסה ווי ביטער ווען זי פעלט. א גענעראל האט פרנסה ווען ער ארבעט אין ארמעי, א באאמטער האט פרנסה ווען ער טרינקט א גלעזל טיי. א קעכער האט פרנסה ווען ער קאכט א יויך, א אינסטעלאטאר האט פרנסה ווען ער פארשטאפט א לאך, פרנסה אוי פרנסה ווען ער פארשטאפט א לאך, איי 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 פרנסה אוי פרנסה איז טייערער ווי געלט, פרנסה אוי פרנסה ווי ביטער ווען זי פעלט, אוי פרנסה אוי פרנסה ווי ביטער ווען זי פעלט. א ריכטער האט פרנסה ווען די גנבים זיצן, א בדחן האט פרנסה ווען איר לאכט פון זיינע וויצן, א פריזיער האט פרנסה ווען ער מאכט די פרויען שיין, און א דענטיסט האט פרנסה ווען ער רייסט ביי דיר די ציין. פרנסה אוי פרנסה ווען ער רייסט ביי דיר די ציין. איי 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 פרנסה אוי פרנסה איז טייערער ווי געלט. פרנסה אוי פרנסה ווי ביטער ווען זי פעלט. אוי פרנסה אוי פרנסה ווי ביטער ווען זי פעלט. איר האט געהערט? יעדער איינער האט זיך זיין שטיקעלע פרנסה. נאר איך, איך האב אסאך פרנסות, אסאך מלאכות, נאר ווי זאגט דאס ווערטל, אסאך מלאכות און ווייניג ברכות, מען קען דאך גארנישט טון, ווייל ס'איז אזוי געווען פון גאט מלאכות און ווייניג ברכות, איי ביטער ווער ס'האט, ווען א מענטש וואס ארבעט, ארבעט אן אויפהער, איך טראג אויף זיך א זאק מיט סחורה ס'איז מיר גארנישט שווער, און איך האב נאך דריי פיל פאכן כ'האב א שארפן מח, כ'פארקויף מזוזות אלטע זאכן, א שמש בין איך אויך, נאר שבת לייען מוז איך שטענדיג אן, ווייל איך האב, דאס איז א יעדן קלאר, אסאך מלאכות. און ווייניג ברכות, מען קען דאך גארנישט טון ווייל עס איז אזוי געבענטשט פון גאט מלאכות און ווייניג ברכות, איי און ביטער ווער ס'האט פון אינדערפרי איך זיץ און שטעפ אין שניידעריי, און נאכמיטאג ארבעט איך אביסל שוסטעריי, ביינאכט פארקויף איך אויפן מארק בייגעלעך און קוואס, איך שטופ א וועגעלע מיט מיסט. און איך קער די גאס. און דערצו ערשט נישט פאר אייך געדאכט, שטעלט מיר מיין ווייבל ארבעטן ביינאכט. אסאך מלאכות און ווייניג ברכות, מען קען דאך גארנישט טון ווייל עס איז אזוי געבענטשט פון גאט מלאכות און ווייניג ברכות, וויי און ביטער ווער ס'האט אסאך מלאכות. און ווייניג ברכות, מען קען דאך גארנישט טון ווייל עס איז אזוי געבענטשט פון גאט מלאכות און ווייניג ברכות, וויי. ס'האט, יא! און איצט, א דאנק, און איצט חשוב'ער עולם, וועט פאר אייך אויפטרעטן דער כאר פון די קינדער ילדי דוד. בבקשה. שענער און ער בעסער ווי געווען. שטיל, שטיל, וועסט נישט וויל, וועסט טון וואס איך בעט און וואס איך וויל. שפיל, שפיל, שפיל א ניגונ'דל פאר מיר, שפיל א לידעלע מיט הארץ און מיט געפיל. שפיל, שפיל, קלעזמער שפיל, וועסט טון וואס איך בעט און וואס איך וויל. שפיל, שפיל, שפיל א ניגונ'דל פאר מיר, שפיל א לידעלע מיט הארץ און מיט געפיל. שפיל זשע מיר א לידל וועגן שלום, זאל שלום זיין א שלום ניט קיין חלום, אז פעלקער גרויס און קליין זאל קענען עס פארשטיין און קריגן און מלחמות זיי באגיין. שפיל, שפיל, קלעזמער שפיל, וועסט טון וואס איך בעט און וואס איך וויל. שפיל, שפיל, שפיל א ניגונ'דל פאר מיר, שפיל א לידעלע מיט הארץ און מיט געפיל. שפיל, שפיל, קלעזמער שפיל, וועסט טון וואס איך בעט און וואס איך וויל. שפיל, שפיל, שפיל א ניגונ'דל פאר מיר, שפיל א לידעלע מיט הארץ און מיט געפיל. כ'בין אמאל געווען א גרויסע סטאר, בארימט, באליבט און באקענט. כ'בין געווען א קלוגע, היינט א נאר, אפשר האט איר פינף סענט. כ'האב אמאל באקומען גרויס געהאלט, מיט ליכט האט מיין נאמען געברענט. איצט זאגט מען אז איך בין שוין צו אלט, אפשר האט איר פינף סענט. מען האט מיך אפלאדירט, בלומען געבראכט, קריטיקער מיך באהאנדלט גוט, א יעדע נאכט פאר מיר באנקעטן געמאכט, היינט זעט מיך קיינער שוין נישט. א צווייטער שפילט מיין ראלע, זי טראגט מיין קרוין, גלויבט נישט מער אין מיין טאלאנט, און זאגט אז איך בין אויבער בטל שוין. אפשר האט איר פינף סענט. די גאנצע וועלט איז נישט מער ווי א בינע ווי מען מאכט פוראר, שמינקט זיך מיט קראסקע, מען טוט אן א מאסקע, און יעדער מענטש איז אן אקטיאר. אט ביסטו ארעם, אט ביסטו רייך, אט איז א הימל בלוי, און באלד פאלט א שטורעם. איר מיינט אז אזוי האב איך שטענדיג אויסגעזען? זאגט מיר איך בעט אייך, איר האט אמאל געזען שפילן די בארימטע שוישפילערין פייגעלע קרוין? הא? דאס בין איך, פייגעלע קרוין. אביסל פארעלטערט, צוקנייטשט, אבער פארט איך. נישט איינמאל האט איר געליינט מיין נאמען אויף די פארביגע פלאקאטן, פייגעלע קרוין וועט אויפטרעטן אין א נייע פרעמיערע, כאשע די יתומה פון גארדין. יתומה, וועלכע איר טאטע מרדכי טראכטנבערג האט זי געבראכט אין דער גרויסער שטאט ווייל איר שטיף-מאמע האט זי נישט געוואלט האלטן אינדערהיים, האט דעצידירט איר טאטע זי צו ברענגען צו די רייכע קרובים אין דער גרויסער שטאט. טאטע, דא איז עס, יא? אוי ווי שיין דא איז, ווי רייך, ווי פרייליך, ווי לוסטיג. און ביי אונז אין דארף איז אזוי, איז אזוי פינסטער, אזוי שטיל. אדער מען שלאפט זיך, אדער מען קריגט זיך, אדער די קינדער וויינען. טאטי, און דאס זענען אונזערע קרובים? יא, און איך האב זיך פאר זיי דערשראקן ווי א קינד, ווייל איך האב געמיינט אז געבילדעטע מענטשן זיצן מיט גרויסע ביכער און מען ליינט, און זיי שפילן גאר אין קארטן. טאטי, ווער איז דער? אינדיק? אויך אונזער א קרוב? וואס? מיר האבן אויך אן אינדיק אין דער משפחה? אה, און דאס איז מן הסתמא די מומע רייזל. אוי, אינדערהיים פלעגט זי גיין מיט וואלינקעס און מיט א צעריסענע ספודניצע, און ס'פלעגט איר רינען פון אן אויער, און דא גייט זי מיט אזעלכע שיינע קליידער. אוי, דאס איז די מומע קראנעלינע. אינדערהיים האט זי געהייסן קיילע. אויף איר דערציילט מען אז זי פלעגט גיבן א שליקעכץ אין פאפאווקא האט מען עס געהערט אין נאוואסיבירסק. דאס איז וולאדימיר. אוי, מיר פלעגן זיך שפילן אלס קינדער. טאטע, איך, איך בין נישט רויט געווארן. טאטע, זאג פריידע זאל נישט אוועקנעמען מיינע זאכן, ווייל ביי מיר זענען מיינע קליידער אזוי טייער ווי ביי זיי זייערע זיידענע קליידער. וואס? דו גייסט אוועק? דו לאזט מיך דא איבער אליין? ניין טאטע, גיי נאך נישט אוועק, לאז מיך נישט איבער טאטע, מיר מיר געפעלט דא נישט, איך האב געמיינט אז רייכע מענטשן זענען אנדערש טאטע, נעם מיך אהיים טאטע, איך האב נישט קיין היים. אמת, אז מען האט נישט קיין מאמע האט מען נישט קיין היים. טאטע. טאטע! נעם מיך אהיים! טאטע! איינע פון מיינע קרובים איז געווען ציפקע פייער. ציפקע פייער האט געוואנדערט פון אייראפע קיין אמעריקע, און דארטן האט זי חתונה געהאט מיט אן אלטן טשעכאדעטשניקן מאן, וועלכער איז זייער גיך נאך דער חתונה געשטארבן, און ציפקע איז געבליבן אן אלמנה מיט א כתובה און מיט אסאך אסאך חלומות. אין א שטיבעלע א שיינס, א משפחה'לע א קליינס, וואוינט א מאן דארט מיט זיין ווייב, איין נשמה אין איין לייב, אין א שטיבעלע א קליינס, מיט א קינדעלע א קליינס, די שכינה רוט און שיינט אויף זיי, א גן עדן נאר פאר צוויי. עס זענען דא פיל מענטשן אויף דער גרויסער וועלט וואס זוכן רייך צו ווערן און האבן אסאך געלט, נאר ווען מען זאל מיך פרעגן וואס איז מיין באגער, זאג איך קיין פארמעגן, א רואיגע היים נישט מער. אין א שטיבעלע א קליין, א משפחה'לע א שיינס, וואוינט א מאן דארט מיט זיין ווייב, איין נשמה אין איין לייב, אין א שטיבעלע א קליינס, מיט א קינדעלע א שיינס, די שכינה רוט און שיינט אויף זיי, א גן עדן נאר פאר צוויי. בליצט אין די הימלען און אט פאלט ער אראפ אזוי ווי א בלאט פון א בוים, ווייל אן אקטיאר האט מען דאך שטענדיג גערופן א פורים שפילער, א לץ, א קאמעדיאנטשיק. א קאמעדיאנקע האט אויך א הארץ, האט אויך א הארץ, פונקט ווי איר, פארוואס זשע שעמען אלע זיך מיט מיר? א קאמעדיאנקע האט אויך א הארץ, האט אויך א הארץ, פונקט ווי איר, פארוואס זשע שעמען אלע זיך מיט מיר? אויך די פאיאצן מיט די טאצן, זיי האבן הערצער וואס וויינען און פלאצן, איר זאלט עס וויסן וויפיל טרערן עס פליסן פון הארצן ביי איר, א קאמעדיאנקע האט אויך א הארץ, האט אויך א הארץ, פונקט ווי איר, פארוואס זשע שעמען אלע זיך מיט מיר? זייט פרייליך, זייט פרייליך, ווישט אפ א טרער און וויינט נישט מער, זייט פרייליך, זייט פרייליך, איז דיר נישט גוט דערצייל עס קיינעם ניט, זיי פרייליך, זיי פרייליך, דער סוד מוז בלייבן דיין, מיט אלע כוחות האלט די טרערן איין, קיינער דארף נישט וויסן פון דיין פיין, מעג ביי דיר דאס הארץ צעריסן זיין, פרייליך זאלסטו זיין, זיי פרייליך, זייט פרייליך. ווישט אפ א טרער און וויינט נישט מער, זיי פרייליך, זיי פרייליך, איז דיר נישט גוט דערצייל עס קיינעם ניט, זיי פרייליך, זיי פרייליך, דער סוד מוז בלייבן דיין, מיט אלע כוחות האלט די טרערן איין, קיינער דארף נישט וויסן פון דיין פיין, מעג ביי דיר דאס הארץ צעריסן זיין, פרייליך זאלסטו זיין. דאס איז אלס אמאל געווען ווען איך בין נאך יונג געווען, ווען איך בין יונג געווען, ווען איך בין שיין געווען. דאס אלעס איז פארביי. אפשר האט איר פינף סענט? בראווא, בראווא, אבער איך פארשטיי נישט שרה, וואס ארבעסטו אזוי שווער? וואס הייסט? און ליידיג אזוי ווי דו איז בעסער צו זיין א ליידיגייער? אויב דו ווילסט שטיין אויף די פיס הער וואס איך זאג דיר, נעם דיך גוט אין די הענט און הייב אן צו ארבעטן. איך? יא. ארבעטן? קיינמאל נישט. וואס הייסט? כ'האב קיינמאל נישט געארבעט, מיין טאטע האט נישט געארבעט.